Salut à tous, c'est Koubi. Aujourd'hui, pour ma nouvelle chaîne, on va faire un unboxing du Cooler Master MK750. Donc dans sa version Cherry MX Red. Donc, comme vous pouvez voir, la boîte traditionnelle, le clavier, avec les liserés au violet que Cooler Master a mis ces derniers temps sur tous leurs produits gamer. À l'arrière, la bête avec la fiche technique. On va passer au déballage. Joli packaging, le clavier avec son petit écran, le manuel technique traditionnel dans les produits, le repose-poignet, les touches en plus qui sont fournies en PBT. Alors certains aimeront peut-être pas la couleur, mais ça après c'est chacun son avis. Le câble. Alors voilà la bête. Avec alu brossé, ça fait de l'effet. C'est un clavier en USB type C. Très pratique si jamais un jour vous avez un problème avec le câble. Vous pouvez facilement le changer, en racheter un autre, avec connectique USB type A en plaqué or, avec pareil la couleur du constructeur, comme fait un petit peu Razer avec le vert. Repose-poignet en simili-cuir, qui est aimanté, qui vient se placer facilement. Donc franchement très beau produit. On sent que c'est lourd, il ne va pas se tordre dès qu'on va appuyer un peu trop fort dessus ou qu'on va rager sur son jeu préféré. Donc les touches en PBT, on a les ZQSD, échappe et les flèches. Donc ça après chacun verra s'il veut les mettre ou pas. Donc le clavier une fois branché avec son câble tressé en USB-C. Donc très pratique. Le RGB est du plus bel effet sur la plaque en alu brossé. Vous avez un petit liseré de chaque côté avec un liseré devant, qui malheureusement est caché par le repose-poignet une fois qu'il est en place. Pour revenir sur le repose-poignet, pour les plus grandes paluches, c'est un peu juste. Une fois posé complètement contre le clavier, on va avoir tendance à avoir la paume un peu en dehors. Bon après, on peut toujours l'ajuster un petit peu et je pense que ça gênera pas plus que ça. Donc pour revenir sur le RGB, il y a tout un tas d'effets qui sont contrôlables directement via le clavier, sans être obligé de passer par un logiciel. Sur le manuel à l'arrière, vous avez toutes les combinaisons qui sont possibles à faire avec la touche Cooler Master dédiée, l'équivalent des FN sur les autres claviers. Donc ça va passer par du changement du RGB à la rotation, la vitesse, les commandes multimédia bien sûr. Vous pouvez programmer 4 profils qui sont directement intégrés à la mémoire du clavier,
Donc pour ceux qui veulent faire une LAN party ou un truc comme ça, ils peuvent très bien partir avec leur clavier et emmener leur profil avec eux sans être obligés de mettre le logiciel. Donc on va venir vite fait sur le logiciel, qui s'appelle Cooler Master Portal, qui est très simple à installer. Vous avez donc le premier onglet pour gérer tout ce qui vient des LED, donc traditionnellement les effets statiques, les vagues de couleurs, les effets étoiles, les gouttes de pluie, et le petit bonus, vous avez même un petit jeu du serpent pour les anciens. Ensuite nous avons la section des touches macro, donc vous pouvez programmer n'importe quelle touche du clavier par une autre touche, faire des loops, des répétitions, tout ce que vous avez envie de faire avec. Ensuite nous allons avoir le plan des touches, donc pareil pour remapper les touches. Donc là c'est pareil, vous faites vraiment tout ce que vous voulez avec. Si vous avez envie de mettre la touche P à la place de A ou la touche Q à la place de N, il n'y a pas de souci. Et enfin sur le logiciel, vous avez la gestion des profils. Donc vous pouvez en importer via le site Cooler Master, ne serait-ce que pour le RGB. Les exporter, les garder en fichier et faire pareil ce que vous voulez avec. Donc je pense qu'avoir fait le tour du propriétaire. J'espère que la vidéo vous a plu. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à laisser en commentaire. Un petit pouce bleu et n'hésitez pas à vous abonner, ça peut toujours faire plaisir. Donc voilà pour ma première vidéo de unboxing review du MK750 de chez Cooler Master. Salut, bisous.